Ib rab ces faus qhov no. Laib rab no thiab, laib tag lawm, laib ob rab phom lawm. Rab ko rab muaj hlua. Laib ob rab phom. Rab ko ib txwj kuam rab, rab kuv ntsaws pem ib ya los lawm. Coj xyov dej, dej mas kwv ib ntwg. Laib los. Haib tiag tiag dej os. Muab peb tej phom suab ntsawj puag pem roob pem los tag puag nram no. Kwj deg ces lub no nyuam qhuav yog lub 5 hlis tag nrho tawm plaws rau hli xiab 2 hnub no xwb. Los koj nag no los loj mus no, ntuj qhib tshiab los loj mus no. Peb tej teb no ces du lug cuag nthua xwb, cuag xuas tsheb laij. Ob yug tej teb no ces tsis muaj ib tug lub nrog cia tuaj cog xwb, noj dawb noj do xyoo no, nroj tuag tas, tsis muaj nroj li os. Haib tiag tiag xyoo no. Tej teb. Yooj yim thiab. Lawv qhab nab mus tom koj puas tshwm lawm? Lawv mus ntxhab ntxhab tod twb muaj tiaj sav. Ntxhab los? Pais tim no. Saib tij laug muaj ib co me nyuam nyob ntawm lub tsev pog nram no ces xyov ntuj los nag loj dhau ces xyov lawv nyob lawv li cas, kuv tuaj mus saib lawv rau. Hnub no tij laug mus tsev thiab, tshuav cov lam nyob thiab xyov lawv nyob li cas. Mus saud los mus hauv ntxawm? Mus saud los mus hauv no? Mus saud los? Mus saum no los? Ntshe dej muab lawv ntsawj tag xwb pab nrad.